Byenveni pour swiv nou bilten spor ozordi. En plezir pour avek ou. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Bann windsurfers ek kitesurfers lo Praslin pe fer zot preparasyon pour sa gran levennman Mahé Praslin ki pou fer Sanmdi le 20 Out. Sa lannen pou annan serten bann atlet enternasyonal ki pou partisip dan sa levennman. En reportaz nou zournalis Praslin, Alison Dugas. Toulezour apre travay, ver 4 er, bann atlet plans a vwal e kitesurfing i zwenn kot zot landrwa labitid ki Beach Villa pour zot fer zot training. An tou, i annan 34 atlet ki pe partisip dan Mahé Praslin, sa i trwa Reyonnen, en Ostralyen, de Morisyen, 10 Seselwa pour kitesurf e 17 Seselwa, en Morisyen pour plans a vwal. Nou a rapel ki sa group zenn in fek sorti pran par dan konpetisyon Mauritius Attitude Challenge ki'n fer Moris menm an Zilyet sa lannen. Jacqueline Languila i parmi bann atlet plans a vwal e i toultan pe partisip dan levennman Mahé Praslin. Nou fek vini sorti Moris pour en konpetisyon. So it's not the same. La i reste nou apre en semenn edmi. La prezan nou pe pous en pti git lo preparasyon Mahé Praslin. Anyway, preparasyon pe al ase normal, parey ou war mon antre la, en lekipman fek kase. I pli bon kas la, ki ti kas Mahé Praslin. So la nou bezwen bounce back, aranze, re-ale toulezour, parey ou war nou, nou bezwen al train tou le 4 er akoz apre travay. Me sinon, everything mon krwar pe al ase oke. Vi ki ou'n abitye ek Mahé Praslin tou le lannen, be la in sanz lokasyon, eski ou krwar sa pou afekte ou? Well, sanz lokasyon i pa pou afekte ki mannyer, ki lo ki sans, se ki Mahé Praslin li in toultan fer lwen, mon kapab dir, lo sa mo vanteryer, ki en pti pe vreman difisil ek tricky. Me la i pou sanz, i pa bokou, me selman i pou sanz en pti git, me selman i pa pou fer okenn diferans. Lo kote kitesurfing, Alex Simon e Mathieu Ferrari i de atlet ki premye fwa zot pe pran par dan Mahé Praslin, e zot dir nou ki mannyer zot in konmans sa spor. Well, I'm always up for a challenge. It's one of the toughest races in the world. So, kapab dir, toultan mon anvi fer li. E la i nou moman ki nou pou ganny sans fer li. Sirtou sa lannen, i annan bokou konpetisyon enternasyonal. I annan bokou riders enternasyonal ki pe vin isi pour attend Mahé Praslin. Well, depi lontan, nou ti toultan lo delo sale. Mon ti race director pour Grand Anse Praslin pour 2 an. E toultan mon war bann marmay kot pe windsurf, pe kite. I guess in konmans koumsa, pe gete, apre nou deside aprann nou de, Alex Simon. In pran nou 3 zour pour nou aprann. E la i fer nou 1 an edmi ki nou pe kite. Wi, mon ankouraz bokou zenn pour lans dan sa spor, akoz i en spor fasinan, be ki pli bon landrwa pour fer li ki Sesel, ki nou surrounded by delo sale osi. So, ou konnen, at least zot ava annan keksoz pour fer. Lekipman itself, ou kapab ganny bokou lekipman nef or second hand. Be pri, ou kapab dir, i varye. Be selman avek en, let's say, en 10 000 roupi, ou kapab ganny en lekipman ase normal pour konmans avek. I pou en challenge pour tou dimoun, even bann ki'n toultan fer. I mean, it's as if ou pe mont montanny Trwa Frer sak fwa. I pou toultan en challenge, but pour nou ki pa'n zanmen abitye, it might be a little bit of a shock. Me selman, mon annan full krwayans dan mon lekor ek mon bann dalon ki pe vin zwenn mwan pour la premye fwa. Nou toultan take on a challenge, nou pa zanmen quit. Konbyen letan in pran ou pour aprann kitesurf? Ti pran mwan maximum 3 zour. By dezyenm zour, mwan ek mon koleg nou ti'n fini konmans al lo board. E selman 3 zour nou ti'n kapab konmans vire, tournen, tourn ater. It's just unfortunate ki sa letan ki nou ti pe aprann, ti annan enn de bann letan ki divan pa ti pe soufle. So, pour nou actually vin pli konfortab. But i pa'n pran nou bokou letan. La, i pe al lo 2 an depi ler mon'n aprann kitesurf. E lanvi, onnetman, akoz mon hang around en ta bann maren, en ta windsurfers. E laplipar ditan, ler zot lo delo, nou napa nanryen pour fer. So, dan en kote, nou ti mank nou bann dalon, e nou ti mank en spor nou osi ki nou ti kapab share ek kanmarad lo delo. E zis dalon menm ki'n ankouraze, why not try? E mon'n aprann avek enn mon gran zanmi, nou'n aprann ansanm. E sa lentere in devlope once ki mon ti'n konmans ganny en taste of it, of sa adrenaline, mon pa'n zanmen arete. En pti pe lo preparasyon Mahe Praslin. It's a tough challenge, be selman lo mon kote, konnen ek travay, ek lavi personnel mannyer i ete, ou vreman napa letan. Be selman as much ki mon kapab, mon vin lo delo, mon fors as much hours ki mon kapab. Akoz at the end of the day, nou pou lo delo. So si mon kapab mentenir as much hours lo delo, pour mwan sa i mon training pour le moman. I fer 39 an ki Mahe Praslin pe fini kot ex lotel Maison des Palmes. Jean-Marc Gadet, ki osi en atlet plans a vwal, i dir ki sa lannen Mahe Praslin pou sanz lokasyon. Sa lannen Mahe Praslin pou fini kot Indian Ocean. Sa sanzman in vin akoz nou pe servi Indian Ocean Lodge pour nou baz sa lannen. Donk, mon war li pozitif, i pou en pti pe pli fasil ki dan bann lannen avan, akoz direksyon ki mannyer i ete en pe pli anler. Donk, nou ava gete, nou annan en pe sponsor sa lannen konpare avek lannen avan. Mon krwar nou annan Cable and Wireless ki'n sponsor tou bann premye pri. Nou annan plizyer lezot sponsors ankor ki'n vini. Donk, hopefully tou dimoun i turn up. Nou annan kekfwa apepre en 20 windsurfer, en 15 kiters. So, hopefully, kondisyon i pa sitan bad, kot i kapab vin en risk safety, kot nou kapab fer sa Mahe Praslin. Pour 2 an nou pa'n fer. Sa lannen, in en pti pe, in konmans en pe trankil. Selman petet nou ganny nou lekipman, nou konmans train serye. E nou al en konpetisyon Moris pour preparasyon pour sa Mahe Praslin. E nou ekspekte sa lannen nou pou ganny en pe konpetiter enternasyonal. Hopefully, bann Morisyen a vini. So, nou byen train, nou pare pour li. So, hopefully, la nou fer an Out, nou konnen nou pou annan divan, selman nou pa konnen si pou annan tro bokou laroul. Selman nou a eseye, i fer premye fwa ki fer an Out. So, nou pare pour li, nou ava gete ki mannyer i ete. Sa lannen, sa levennman Mahe Praslin pou selebre 40 an, e avek plizyer sponsors, sa en levennman pou en sikse. E nou pou reste touzour avek lanmer, kot la pour open water, i kapab, pour asire ki sa levennman i mars tre byen, i enportan pour annan serten sponsor ki anmenn zot soutyen anver reisit dan sa bann levennman parey. Sa sanpyona junior pou fer isi mwan prosen Beau Vallon. Pour ki sa trwazyenm edisyon Open Water pour bann junior i kapab dir tonm byen pour Sesel, alor i tre enportan ki komite organizater i rod plizyer led ki pou sirman anmenn sa konpetisyon dan son nivo ki i ekspekte. Ou kapab dir ki sa rankont li menm pankor konmanse, me Sesel in ganny meday lor lo kote lorganizasyon sa konpetisyon. Bann partners ki pe ed nou se Seychelles Breweries, ki pou sponsor bann T-shirt e osi bann lezot goodies. Nou annan Hunt Deltel ki ed nou plizoumwen avek ponton pour nou kapab fer feeding, kot letan bann nazer pe naze, zot bezwen toultan vini, vin feed, bwar en pe delo ouswa whatever ki zot pran pour zot kapab kontinyen naze, akoz 10 kilomet i pa naze pour tou dimoun sa. OK, nou annan osi SCAA ki zot, zot asiste nou ansanm avek SMSA, avek laspe safety. Nou annan Pure FM ki pou anim sa vilaz, nou apel sa Village of the Games. E nou annan Masons ki pou ed nou avek tou bann transfer, ansanm avek bann lezot lasistans ki nou pe gannyen avek NSC, avek bann lezot departman internal, pour nou kapab fer sir nou bann viziter i ganny transfer kot lotel byen. E osi nou annan lefe ki annan en pe pe ariv boner. So nou annan laranzman ki nou bezwen fer pour zot vin train kot swimming pool. E osi laranzman pour zot train on the course itself. OK, me selman pour training dan delo sale Beau Vallon, pa neseserman ki nou pou met bwe pour zot fer letour, me nou pou met de bwe ki zot kapab train dan sa lanvironnman, at least, avan ki nou met bwe. Nou pou annan de training session, enn bomaten, enn apremidi, kot swimming pool osi parey. Nou annan Coast Guard osi ki pe ed nou. Akoz ler nou pou pe operate dan sa area Beau Vallon la, i osi annan water sport ki operate, enn kote Mare Anglaise, enn kote Coral Strand. So nou, nou bezwen kordin avek zot ki zot pas an deor nou bwe toulede. OK. E ki nou pa war bann bato pe koup dan course e vin en danze pour sa. Akoz nou, Sesel i liable si ariv okenn aksidan. Se pour sa nou pe pran en lasirans pour kouver sa. Me pa akoz nou pran en lasirans ki nou pou les lensidan arive. Sesel in deza konnen ki mannyer pour organiz open water, in fer sa oparavan, e la i reste zis pour sa levennman kapab konmanse, e sa pou fer mwa prosen, le 10 Septanm. E landrwa i reste touzour kot Lans Beau Vallon. I pa fer premye fwa ki Sesel i organiz en levennman mondyal. Sa de levennman, COSA, ti osi World. OK, lo nivo mondyal, kot bann diferan pei ti partisipe. Me selman diferans ki annan, se ki sa de levennman ti ganny host en zour. Sa enn, i annan bokou plis partisipan, e pe ganny host over 3 days. E annan diferan kategori laz osi. So, nou annan at least de konpetisyon par zour. Pour lareg FINA, i reste parey. Sa dimoun ki fini avan ki pou determinen lekel dernyen ki fini. Kan sa atlet i fini premye, prezan baze lo sa time limit ki ou bezwen fini apre li, si ou pa fini dan sa letan, ou bezwen anmase. OK? E nou, nou pou annan lo delo, nou pou annan bann marmay dan kano, nou pou annan osi divers, en keksoz enportan dan safety, nou pou annan divers kot bann bwe. Akoz se la letan zot pe fer letour, sirtou letan zot pe konmanse, annan en ta marmay ansanm, kot bann ti tap koud, bann ti grife, OK? Kekfwa en dimoun i ganny tape, nou bezwen gete ki pa desann. So nou pou annan diver kot bann bwe vire. E ler konmanse, kou ti pe dir nou, parey mon dir, nou pou la depi 5 er bomaten nou. So 6 er zot bezwen konmans warm up, e nou ekspekte target pour konmans 8 er. Premye race 8 er, dezyenm race 8 er en kar. Apre, lot kategori, nou a konmans 10 er avek 10 er en kar. Zisteman, deryer sikse tou levennman, i bezwen annan sa ki nou apel manpower, e pour sa sanpyona open water pour bann junior ki pe fer, byensir, lo en nivo mondyal isi Sesel, i bezwen annan sifizaman volonter pour ede fer sa sanpyona vin en sikse. E la komite organizater pe demann bann ki ti a kontan pour vin donn zot non kot Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, Roche Caiman. An sa ki konsern laspe teknik, bann technical official, sa i pirman lasosyasyon ki pe handle sa. E i annan en expert from FINA ki pe vini pour run en course, zis en refresher course, e osi si i annan bann lezot nouvo dimoun, spesifikman lo open water swim, so bann lareg, the do's and don'ts, OK? So sa course pou ganny fer le 20 avek le 21 sa mwan la. OK? So sa expert i apel John West, e i pe vin isi pour li run sa course, e osi pas en letan pour vwar avek nou lo organizing committee, akoz se li ki pou retournen ler nou pou annan sa open water pour junior. Nou bezwen fer sir nou annan ase dimoun ki pou kalifye, e akoz pandan sa 2 zour la, zot fer legzanmen. E once ou fer legzanmen, bann dimoun i ava kalifye. Prezan, i donn zot osi sans pour zot al partisip dan bann lezot levennman koumsa aletranze. So, FINA i kapab call lo zot konman bann official kalifye pour ale. Kontrer, nou lans en lapel osi avek, pa technical, me selman bann lezot volonter ki nou pou bezwen. Si i annan dimoun ki pare pour volonter sa 3 zour, Vandredi, Sanmdi, Dimans, pran kontak avek nou kot NSC, nou ava met zot lo nou lalis volonter. Apre nou pou fer en briefing avan, dizon en semenn avan, pour eksplik egzakteman ki nou ekspekte de zot. Ou'n demande taler ki how strict FINA is. FINA i strict lo son branding. E nou, nou bezwen get it right. So la pli gro travay sa, once nou fini avek sa, bann lezot i OK. Nou kapab sa. Nou pe osi mazin fer en maskot baze lo nou logo. pour sa levennman. OK? E from sa maskot, nou bezwen fer bann pti pti maskot ki nou bezwen prezant avek bann ganyan. E osi kekfwa en pti token pour bann pei partisipan, etsetera. Dan basketball, sa federasyon pe organiz en rankont amikal sa Vandredi le 19 Out lo Zimnaz Victoria ant bann ansyen zwer PLS Hawks ek bann zwer lekip nasyonal Sesel ki ti ranport meday lor an 2011. Sa i pou an loner zot ansyen koleg Daniel Victor, byen koni konman Yellow, ki ti perdi son lavi mwan pase. Ti de trwa nou pe asize lo gym menm, apre en sesyon training. Prezan, nou ti de trwa nou, ti annan, well, mwan menm, mwan, Abdel Silla, Stevens ki fer training. Prezan Abdel i dir mwan konman Amadou, son frer, ti pe mazin en lide konman. Prezan mon dir li, well, be lide i bon, li, selman fodre nou al konmans tap en pe laport. Dominique Pillay, coach Dominique Pillay ti la osi, so li in dir lo son kote i kapab tap enn de laport, demann permisyon. Vi ki reprezantan NSC, so i fer vin en pe fasil. Prezan nou'n kontakte Hawks, Management Hawks. Mon konnen en zanmi laba. So, zot in korpore from the get go, Management Hawks, zwer Hawks. Menm bann zwer ansyen, zot in very an pik pou kapab dir, pour zot partisipe. So, in vin fasil. Demann arena, sa in more lo kote federasyon, OK, pour zot donnen. E menm, an sorti lo gym, nou ti zwenn en manm fanmir Yellow. Ti demann li permisyon, menm enform li, so li ti OK. So, mon krwar i pou en konmansman. Fodre espere pa fini la pour lezot legend de sa sport. Vandredi le 19, nou pou annan en levennman lo Victoria Gymnasium, en tribute match pour Daniel Victor. Nou tou nou konnen pour dir Daniel Victor ti en zwer PLS Hawks, apre ti en zwer lekip nasyonal 2011, kot lekip ti ganny meday lor. OK? Resaman nou'n tande pour dir Daniel in perdi son lavi dan en aksidan. Lo kote federasyon, nou'n ganny aprose par enn de bann dimoun ki'n met bann lide devan, e Fezel i enn bann dimoun ki zot in met ansanm sa lide pour organiz en tribute match. So, nou apresye bann tel linisyativ ki bann dimoun i vin devan, e nou pare pour toultan ede. Lo kote NBTC osi, nou pare pour donn zot nou sipor, lo kote officiating. So, sa match pe ganny organize lo Victoria Gymnasium sa Vandredi. Apre, zis en pti keksoz ki, parey nou ti'n diskite dan 9yenm minit, kekfwa dimoun pou remarke, dan letan game, ler i pou ariv 9yenm minit, nou pou aret game. I akoz Yellow son triko i nimero 9. So, ler i ariv 9yenm minit, nou pou arete, nou pou pran en moman silans dan sa letan. Ti en plezir pour avek ou. Zwenn mwan ankor demen pour en lot bilten sport. Mersi pour ganny swiv.